Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar báiyain keén asó, onorá gom asó né ze? Gom asó bóli acá ummid gorómor, alhamdulillah. Allaye onorár dua borhote añáráre gom raikké, macállah. Allah taalar bicí bicí cúkuriya. Yar baade onorár bicí bicí cúkuriya. Añí onorár bái Muhammad Faruk, Ruáingga Faruk, onorá YouTube channel soódde báiyain, murubbi hózarat ól, onorár bicí bicí cúkuriya. Aijja ekkán bicí zoruli hotá hoitó mone hoór onoráre. Toi onorá dase e video gán soóya, e video gán saiyóre hálottan onorá buzí faribá. Macállah, uggúa dase nojuwan uggúa bóin ekka fomma de. Toi gorib maincór fuaindóre fonná foradde. Toi onorá dekór, macállah, añí yián hoitó saiyum, alhamdulillah, Islam dinoré zinda rakédde yián mazé dase añí bóin híbaré dase bicí bicí cúkuriya zanaiyum. Añár gura bóin, alhamdulillah. Toi yiánor mazé añárar murubbi ókkolóre dase dec bidecór mazé asé dé báiyain híinoré ki hoitó saádde añára bekkúne dase fúniyum. Yar baade añí arekkíni gorí hotá hoói. Toi e video gán ze honó uggúa maincé saiyóre ar uggúa maincóre hámaká share goríba. Añár Facebook page ibá zibá néki dekóra Muhammad Faruk, éçe dase ziyán néki user nam asé, Ruáingga Faruk bóli hoiyóre nam asé. Toi meérbani gorí añár Facebook page ibá dase oinno mikká share goríba, hár uggúa social platform or mazé share goríba, zeén ki ya zendilla onorá follow gorí, like goríyóre aiyór, héndilla aró like follow goríba. Kiyólla añáttu ekkán hamor ekkán hósala baçe fán. Buijjó né ziya? Toi meérbani gorí añí onoráre yián hoitó saiyum. Toi Allah, Allah Rosulor hotá añár channel or mazé becbák aná za, toi uán aná no zawa, buijjó né ze? Honnán dóijje, maijje, endilla goijjé, undilla goijjé, yián aná no za. Kiyólla héndilla channel bicí asé, onorá híntu híntu no sai faro. Hás gorí dase añár YouTube channel zibá néki Ruáingga Faruk asé, híbayé dase onorá subscribe gorí rakíba, ar dase video ókkol like ar share hámaká goríba. Toi e video gán saiyóre meérbani gorí onorá e gura gura masum ínoré dase hondilla goríle modot faibó dé. Toi hondilla gorí tará ekkán maiyafua híbayé hoódde, nize baze hoódde, añáre hoóde kúci dile loi, za kissú hóssa de taá loi, ar zudi di no farer hoilé añí hoóde bolasuri no gorí, añí hoóde Allar waste foraidde. Toi Allar waste forailé ekkán nizor ekkán zorulot asé wá, buijjó né ze? Toi nizor ekkán zorulot asé, zorulot nan hámaká honó uggúa báiyottú dase, honó uggúa bóinottú dase, yíanoré ki gorá foré, bol diya foré. Buijjó né ze? Ei hísafe dase meérbani goríyóre video gán soó, sai baade dase onorá buzí faribá, modot gorá forer né náki no forer. Toi yiánor mazé decór bútore táki dó zendilla gorí faijjó hoilé, macállah, yiánor mazé uggúa hábes maiyafua. Buijjó né ze? Toi onorá video gán soó, video gán sai baade dase hár uggúa báiyainde nizor nizor ekkán rai, buijjó né ziya? Toi za kessú zodi onorá modot goittó mone hoór, eçé lombor zibá asé yá, ei ibár mazé contact gorí, video call goríyóre keén keén gorá foredde, keén keén gorá no foredde, yián loiyóre dase ki goríba, discuss goríba. Incáallah, zodi añáre zodi mazóttu tíya gorór hoilé, incáallah, añí onor torfóttu tíyai faijjum. Ar dase fuain híinor ar éçe ze foraibó híballa bóli dase, alhamdulillah, Allaye zodi tíya gorába hoilé, añí incáallah tíyaballa toiyar así. Buijjó né ziya? Toi acá gorír buzí faribá, video lamba no gorí, baiththá video onorá soó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekkana gorí, ekkana gorí, bon goró, ekkana gorí bon goró, sóbo bon goró. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, alhamdulillah, hás gorí añí onorár bái Muhammad Shakir, añí Aikká IDP kemor bútottu, alhamdulillah, hárottún mazé héndilla gurib guraba ókkolor fúañti táki de, onorá báiyainde sinó. Aijja de síl en ekkán Aikká IDP kemor mazé, en ekkán zagar mazé, uggúa añárar bóin hábes maiyafua, alhamdulillah, gura masum, héndilla fonná fori no faredde, héndilla mani de síl nizor bafmattún tonhá di no fari, fuain fonná fori no faredde, héndilla beca beci zorur obostár mazé añára de síl añárar bóin ibáye fuain híinore sómoliyóre, aijja de síl e zaga egínor mazé fonná forar. Toi fonná foredde egánor mazé añárar bóin híba héttor mane de uggúa maiyafua modot gorí farer, añára decór ki modot gorí faijjum yían añára detail fúni saiyum incállah. Hás gorí añára decór bassár mazé zetará medium mazé fuain ókkol fonná forer, ítaralla bóli re añárattú ekkán mottob zoruri óiye, endilla hoiyére ziyán ekkán añára hóbor diyé. Hás gorí añí decór aiccí de, aijja decór bidiyur muúntu aái, endilla Kuran ókkol, siyara ókkol, alilam ókkol, kitab ókkol, añárar bóin ibáye fuain ókkolor fonná foredde balum mazé. Te ze Kuranoré añárar matá uttú raká foittó, ze kitaboré añárar matá uttú raká foittó, e Kuranoré añára decór fuainde nosibot nái de, todbirot nái de, hé hísabe medium mazé riyal loiyóre fara forer. Te aijja decór Allaye añáráre zodi héndilla boro nosib wala banai diyé de óile ítarar fúañti modot goijjum, añárar bóin ki hoódde fúni saiyum incállah. Incállah bóin, iín one foredde óine bóin. Ekkán agó dhoóñr gorí. Toi one foredde óile ki one hondilla foredde, fuain mani de kiyór mazé foredde, ki ekká ki óiye añárar báin ekká hoói de na bidiyur muúntu. Tara de medium mazé foredde. Añárattú foisa ói na zar lage. Mosjid bani no fari de, Allar rosté foredde tara medium mazé. Há, toi mani de sil, mani tui tonhá indi, tara tui tonhá do asé né? Mani tui dabi no goró, tonhá loi dabi no goró. Mani tara ziyán de yían de din, ziyán loi yían de din riya. Alhamdulillah, yó añárar uggúa murubbi asé, alhamdulillah, fara yíanor mazé ókkolor murubbi ar neta yó. Te hás gorí ítara decór hoónor zoriya añára decór e bidiyó gán gorídde, please, hás gorí zeddúr fare héddúr añára mani decór ei dini ham yíanor mazé añára kucíc goijjum, ar ze bate mani decór modot goríbolla báfiyum, mun mat añárar hotá óiye de, fura mujuma fuain igínottú, gorib guraba fuain igínottún, añárattú decór ki buli hoó, fonná forabálla ekká ki óiye de zaga háganor mazé, aziya mani decór bidecór zobinor mazé asé de hítara, bidecór zobinor mazé asé de hítara, zeddúr fare héddúr modot goríbo hoiyére, añára decór báinde ziín modot gorér, Allah talar modot gorér, hás gorí bicí bicí cúkuriya, bidecóttu modot gorér, añára hítarar ummid acá gorí añára bidiyó gán gorí. Toi mamu, añárar murubbi báiye kessú hoibó, incállah kessú hoói de na, añárar báinde buzí faribó. Assalamu alaikum. Kebiro. Ibá uggúa gorib maincór fua, maiyafua de, abos fua de ziya. Tau asé ibáye, ehón ekkán farar fuainnúnor honó fori no fare de, ere hoódde añí foraiyum buli hoiyé, tau asé ibá kissú foicá dile loór kúciye, no dile no loór. Engori 50 zon lóti fuain asé. Ere aiyéne tau asé fuainde fonná foredde medium mazé ya. Medium mazé de fore tau asé añára itaráre ósar diyé, endilla endilla tuáñra hondilla gorí kucíc gorí, hondilla gorí ekkán mottob bañdí diyéne, hondilla gorí maiyafua hán fen bazar mazé soli fare fán, fuainnúno fora fare fán, cúndor gorí di faille tuáñra bicí behétor óibo. Alhamdulillah. Ji, hás gorí ere decór fuain 50 zon, 80 zon, 90 zon, héndilla foijjonto fuain ókkol fonná fore, fonná fori ehón no fare de kiyólla, kissúye meçit forer, kissúye ocántir zoriya, héndilla tonhá mani decór di no fari, héndilla soli no fari, fonná fori no fare de bicí asé. Te añára decór ze Kuranoré oinno no gosé, faro no gosé, héndilla Kuran ókkol añárar bóin ibáye fuain ókkolore dini cíkadde. Te aijja decór añára honó Moga iskul baindum de no, aijja honó Ingilic iskul baindum de no, mani sirif ze Kuran Allah